Assalamu alaikum. Uggwá manúicor zindigi mazé híbattú life skill develop gorágan becá beci zoruri. Uggwá manúicor zindigir kabiliyotore mozbut goráre híbare hoóde life skill development. Tuáñr zindigir mazé tuáñttú zodi honó kabiliyoti no táke dóile, tuáñttú honó ekkán sis gorí híanor kabiliyoti no táke dóile, tuáñre honó manúice tuáñre fatta no dibo. At least tuáñttú tuáñr hána gún óile tuáñttún raní fara foribó. Yiánoré yó tuáñr kabiliyoti buli hoó. Tuáñr daily life or mazé estemal óde héndilla héndilla tuáñlloi mocuwara goijjum. Ze sisgún tuáñttú saibólla añár YouTube channel ore Saidul Mustafa Motivation lekíle tuñí lot faiba. Híbare tuñí subscribe gorí rakíba. Híbar mazé añí uggwá playlist rakíyum, zibár mazé añár life skill or zedún video diyum, hín step by step hé playlist híbar mazé aibó. Tuáñttú zodi añár ei video gún fottí uggwá zodi regular fa foré dóile, hámika hámika añár notification ore tuáñttún on gorá foribó. Dekíba de ki, tuñí ei video gún saiyóre tuñí ze honó zagar mazé táko na keno, tuáñre becá beci modot goríbo, tuáñr zindigir kabiliyotore mozbut goríbolla. Tuáñr zindigir mazé baccán sisore tuáñttú follow gorá foribó. Ze sisgúne tuáñre modot goríbo, tuáñr life skill ore develop goríbolla, tuáñr zindigir kabiliyotore mozbut goríbolla. Number 1, self awareness. Uggwá manúicottú hámika hámika nizottú húciyar ówa foribó. Hon sisgán añálla zoruri, hon sisgán añáttu gorón sa, hon sisgán añálla zoruri no, hon sisgán añáttu no gorón sa. Hé zagat zaiyóre uggwá manúicottú hámika hámika húciyar tákagan zoruri. Number 2, communication skill. Uggwá manúicottú ar uggwá manúic loiyóre hondilla gorí taalukot táka foribó de, burá burir loi hondilla gorí taalukot goríbo, fuañijjar loi hondilla gorí taalukot goríbo, nizor górot aiyóre hondilla gorí taalukot goríbo. E zaga hínot zaiyóre uggwá manúicottú mutamuti nizor knowledge ore raká foribó. Number 3, time management. Time management mani tuáñr office or time, tuáñr namazor time, tuáñr hánar time, tuáñr gúmor time, tuáñr professional time, tuáñr personal time, e time hínore híbattú manage gorí fara foribó. Noóile híba honó zagar mazé zaiyóre somman no faibó, honó zagat zaiyóre fatta no faibó. Number 4, stress management. Uggwá manúicor zindigir mazé becá beci báfa ókkol ait fare, ze báfa gúne becá beci hóraf effect félai fare. Héndilla báfani zodi manúicottú aiyé dóile, hé báfani hín nize bazibe manage gorí faraganore becá beci uggwá manúicottú zoruri. Number 5, problem solving. Uggwá manúicottú keéngoríyore problem aile problem híanore solve gorí faribó, hían híballa becá beci zoruri. Manúic híbattú kabiliyoti táka foribó, zodi híbattú honó problem aiyé dóile híanore solve goríbolla. Number 6, decision making. Uggwá manúicottú híbar zindigir honó zagat zaiyóre híbattú basí lobolla, fáisala dibolla nizore nizottún e kabiliyotigan foida gorí fara foribó. Number 7, critical thinking. Tuáñr báfa endilla ówa foribó de, ze agor zobonar mazé zedún añára góñçi dekítam, hé góñçi hín manúic ókkole sair fañs zone bar gorí gorí loi zaito. Ehónor thaimor mazé góñçi mobailor bútore, ehónor thaimor mazé góñçi hátor mazé añára carry gorí fari. Age kiyá no fare, ehón kiyá farer. E sis hían tuñí zodi buzíbolla sóo dóile, híanore tuñí critical thinking or mazé tuñí loi zai faribá. Number 8, uggwá manúicottú creativity becá beci táka foribó. Creativity mani notun kissú banai fara, notun kissú hoi fara, notun kissú zani fara, manúicor agottú gorí dahái fara, héndilla kissú manúicottú híbar dokkótare banai fara foribó. Híbar kabiliyoti héndilla zagar mazé híbar kabiliyoti raká foribó. Híbare hoóde creativity. Number 9, empathy, sympathy. Uggwá manúicor loiyóre hotúnor mazé sympathy daháiba, hotukkúnor mazé empathy daháiba. Uggwá manúicottú empathy r hondilla zorurot, sympathy hondilla zorurot. E sis híanore manúicottú kéyal gorí fara foribó. Hé sisgán zani farare hoóde tuáñr kabiliyoti. 10 nomboror mazé interpersonal communication. Uggwá manúic hísafe óre tuáñr dilor bútottún ze communication gún tuñí goró, hín uggwá manúicottú hondilla ónsa. Híanor uzu uggwá manúicottú hámika kéyal rakónsa. Number 11, social skill. Uggúa manúicottú zoruri de hámica ekkán cómazor mazé keéngorí táka. Cómazor manúice ki saá, aññí cómazor manúicoré ki dit fari, cómazor manúicottú aññí ki loit fari, ei zanagán manúicottú beca beci zoruri. Hé zagat zaiyóre manúic íbattú skill develop gorá foribó. Number 12, leadership skill. Uggúa manúicottú hámica leadership skill táka foribó. Number 13, uggúa manúicottú emotional intelligence ówa foribó. Uggúa manúicottú emotional intelligence hoóde ei sis yíanoré buzí fara foribó. Manúicottú emotionally beci thinking tákit fare. Hé zagat zaiyóre hondilla gorí manúic íba salak óibo, hondilla gorí íba húciyar óibo, hondilla gorí manúic íbattú hondilla húciyar óon saá. Hé zaga yíanot zaiyóre híbattú hé sis yíanoré buzí fara foribó. Híbaré hoóde emotional intelligence. Number 14, uggúa manúicottú writing skill, learning skill, study skill. Ei tinnán sisoré hámica follow gorí fara foribó. Híbar kabiliyotore mozbut gorá foribó. Number 15, public speaking. Uggúa manúicottú ar uggúa manúicoré publicor muúntu zaiyóre hondilla gorí hotá hoó foribó de, hondilla gorí manúicoré hoilé buzíbo de, héndilla goríyoré manúicor muúntu hotá hoibar cómot no dhoora de, héndilla skill manúicottú hámica hámica bana foribó. Number 16, coping stress. Uggúa manúic zehón sintat fori zaibó, e sinta yíanoré keéngorí manúic íbaye duré loi zaigói fare, yíanoré keéngorí háçe loi zaigói fare, hé zaga zaiyóre híbattú híbar kabiliyoti táka foribó. Number 17, soft skill. Uggúa manúicor zindigi zaiyóre híbattú hámica soft skill hoóde híbar zorurot óibo. Number 18, assertiveness. Uggúa manúicor zindigi mazé híbaye keéngoríyoré arekzonottú cómman loi faribó, híbaré keéngorí manúice cómman goríbo, e zaga yíanot zaiyóre manúicottú híbar kabiliyotore barái fara foribó. Híbaré hoóde assertiveness. Yían beca beci zoruri uggúa manúicolla. Number 19, interpersonal relationship. Híbar bútore uggúa manúic loi hondilla taalukot goríbo, family loi hondilla goríbo, híbar fuañijja fuain loi hondilla taalukot goríbo, hé zagat zaiyóre uggúa manúicottú híbar kabiliyoti hámica hámica raká foribó. Number 20, cooking. Uggúa manúicottú híbaye sálon keéngorí rane de, bát keéngorí rane de, hé zagat zaiyóre yó híbattú knowledge raká foribó. Hé zagat zaiyóre yó híbattú skill raká foribó. Noóile íba honódin honó zagar mazé háli kága zudi fori giyé dóile, híbar bátgún híbaye raní no fare dóile uwacca mori zaibó. Yíanolla hé zagat zaiyóre yó híbar dokkóta, kabiliyoti gán beca beci híbattú zoruri. Number 21, coping with emotion. Hámica emotion hoóde híanoré manúicottú escape gorí fara foribó. Emotion hoóde honó uggúa manúicottú emotion aiccé dóile, e emotionoré keéngoríyoré híbaye escape gorí faribó de, hían loiyóre híbar kabiliyoti hámica uggúa manúicottú rakí fara foribó. E sis iínoré aññí tuáñre step by step, step by step aññí video banaiyum, aññí uggúa playlist goríyum añár YouTube channel or mazé. Individual topic loiyóre tuñí individual uggúa uggúa video faiba, zibár bútore aññí tuáñre beca beci information ókkol dibolla aññí aiccúm. Incáallah, onor fúañti mumikká zaiyum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.